Alaikum salam watukufu, marahaba mendji ngamono ze salamu zahanyu. Nami ngamzipvosheyo. Nami tsina ukamle hwandisa leo, ngamina buhuo, sha mdjo sana ni ndjia uka leo nutsi panga barnamaji ya udja ridjuzane ndrongo zindji. Epvenge yapvo ngamwandiso he namna yinu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi waheshimiwa wananya watukufu wahe masiwa Komori yo mane, wananyasi wahe ze ndzia za réseaux sociaux ikao wodjua urenga ze direct zatru zinu rangu Habari za Komori, wananyasi wahe Radio Kazi, Seleya Media, Seleyani Media swamahani, wananyasi wa Comores Actualité, na Chaîne Libre de Comores, wananya ikao nyontsi pia nyi udjua urenga ze barnamaji zahangu zinu mzitrangaza, ikao nganimshukuruni ha windji na umbweshani marahaba. Ndo udjaaliya ripvitse muda mwema udjokaya wa barnamaji ikao heni mdzima akantsi pvanu, ngudjoshinda yalawane na manufaa wahe zo ndjwamba pvanu. Ritsanganye wadjau si wandru lo pvanu rihale mandza ho mwezi mtukufu wa maulida unu. Rombe dua owandru ikao ngwao harimwa emagoba ya ki prison. Hola mze wahatru Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hudje mwananyasi Docteur Salami, nane mwananyasi Muhamadi Mwana ha ukaya pvanu toujours nge zifungoni. Mze wahatru Bobosha, no wandru wafungwa ha ndzia zitso za kihaki wontsi pia dua, Mnyezi Mungu yawadjaaliye haraka pvanu rionane nao ha heri, ili rifurahi pvwadzima ba pvo ntsi yahatru rikombowa. Owalio harimwa emajumba ya kidziro wadjau, rihale mandza Mnyezi Mungu yawadjaaliye unono na afia, waroha walo pvondze no walo hondani watsahao unono Mnyezi Mungu awapveo. Ridjihale sontsi pia emandza oha Mnyezi Mungu rombe dua, Mnyezi Mungu yaribuliye ze haja zahe ni mdzima ndasi ikao nguzitsaho. Rangu walo harimwa zitaabu za maesha walo pvondze, watsona makaratasi, walo na taabu ya ndrwaume na ndrwashe, wandza wahundre ndzaya, haina mwanadamu ikao nge mbapvi hanu handza ndje harimwa entsi inu, Mnyezi Mungu amfunguliye yawaswili heri. Ano ubinadamu wa Komori pia mahususu, riwambe dua ba ngarendo harimwa dudja dziro, wo mwaha unu wisao no rigabilio, uribele heri Mnyezi Mungu yariwaswilishe ne mbwana yaho wana wa Komori, ikao ndo riwanao ha utsaha ndrongo ndzima, ndo basa uwe ntsi ya Komori runde daula ya haki. Wananya ikao ndo mnidungao emakati yanu, no wadjo djaali wandunge baada pvanu, ngamumtosoni heze ntosa za kiislamu. Nimwambiyeni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi tsiredjeyi pvanu baada juzi, na ngarombo Mnyezi Mungu enu wakati nafasi idjo buhari do ndjia ha ukaya, wakati usongo ho pvahanu rakaza rendao, ne zapangwa zifanywe mwana mkomori ili yatrilwa harimwa shaka holiho nde ze ndrongo zilindwao. Yo nde mana ikao tsidja pvanu leo yinu, sha tsi bala ulemevu mbapvi ha uka ngamina buhuo. Ngapvo wadjo ulire santé, ngapvo mdjo doni wone wakati ndjo kaudo samwa, ngamtsaho ze swamaha zangu kabla. Ukaya emakati ngabadilihao, yapvo wandru handzo remwani mna buhuo, esheleke tsoka ngamnionao mdjitamko kinyume ya heli mdingoniona he daima yahangu. Tsibala mada mbili muhimu. Ze mada izo tsizitsauwa, ha ukaya ngarendo harumwa dudja ikao, le dudja linu, pvwende pvwabuha wanadamu ikao, ngwatwalilao wananyao, warisababisha harumwa ndrongo zo karindje harumwa mtihani wa balbala, wa mashindano yatsodjoka urizala ndrongo itsotsi madjitso, na uka risifuzu harumwa ezo rawanisa, rilo na maha mfukare kamili. Epvenge tsende tsikantsi tsitwalia tsibala anwani mbili. E anwani ya handani, anwani ya msomo ya udja ridjuzane. Ripvenuliane owakomori wadodjuwa entsi yahao, ye heli yabaliwa ne namna iliyo, no pvahanu yandzo ikaziwa, ne mana pvatsu rishemezao henu siku pvanu ramba ngarandzo daula haki. Ze ndrongo izo ngizo muhimu wandru wadjuwe mbasaufu wahe ankiba ne maendeleo. Neze ajali zaheze de neza kalantsi zo wana wa Komori neni mndru djo djarenge Komori maudu. Yapvo ngapvo ze dene za pvondze zahe ntsi ya Komori wapara, Oharumwa omuda walio pvanu harumwa yezi, yapvo ngapvo ze taabu za hombasa ufu wa hazi, ikao izo hasara ndruvwa uka izo ndo zidjao, ne délinquance nyindji, ne violence, ne ze ndrongoo pia mzionao zitso za manufaa pvo ntsi dju. Opvahanu yapvo ngapvo ndrongoo zindji ikao tsi kusudi ndjeneleze bali hata ye population ya Komori anga si wandru ndrini apvaha. Ye ardhwi ya Komori ikantsi namna hindrini. Ye pvanu Mkomori ngushemezo za habari ndrini. Ewo wandru warenga yentsi hakika ze ndrongoo wabwandaza wa Komori watso udjua. Itso tsi ndo habilwa pare na lapitali wahao a ndrongoo hindrini. Tsikusudia nandise yapvo ha ukaya ritsodja ngasi magundjini pvanu ngaritsingo balwa pvanu rero horwa shindwa dingoni. Afwan. Rambilwa ndrongoo ndzima ikao izo ndrongoo ikao harumwa ze ntsi zenda usoni, owana détail. Zo tsi nde ze ndrongoo zikao tsongeza harumwa ntsi zika za mwando. Ngamfikiri uka ngapvo wandru wa siasa wendji harumwa entsi ya Komori, nana nami ikao tsirongoa pvanu. Tsi uka pvo ngamoneo hau nonese ujuzi ntsonuo. Sha wo kwadodjinika hakuu ye rahaba yenda watsahe wadjuwe. Opvahanu yentsi yakaziwa, no opvahanu rilio ne ze dene rilo nizo, ne ze taabu zahe maesha he mwana Mkomori harumwa usiku hela anshio. Eka ze ndrongoo izo bo Komori risana ridodja makati relezana pvanu. Redjuzana. Ngamina twamaya yokaya ngamdjo do lewa ihele sirikali inu ilio pvanu yendesao, ne mana rashemeza, nizo wandzo wado mbayani ye matso hasibabu wana ndrongoo watiti, ikao ze mali zindji, izo ngazirumishao ha mabosho ya nafusia, na faida ikao ngazanyisiwao harumwa wandru wakantsi kikundi. Bahi eka ze ndrongoo zo ngamdingo wambiwa zo eni wakati, ngedjo henda makati mdo elewa uka pvanu karitsudja pvanu ridorema wandru, hau ridorongoa ba ngarandzo ridodungwa, sha ngandzo pvwadokana ustaarabu wadodjuwa, izo ridingo ona harumwa ze télé hunu, e mapoliticiens washindanao, he PIB, he taux yahe croissance économique, he seuil ya pauvreté, he arudhi ikao ndo yenshihao, ne itso enshiha, ye irumishihao ifaidisho wandru ndayipvi, ye itso rumishiha ndayipvi, ye ntsi yatwe hasara yahayo harumwa ye environnement hindrini, ze ndrongoo izo pia eka Wakomori ngwadingo wambiwa. Ne mali ne rilo nayo makati rizambo yanu. Ne ze mali zirumishihao ne mndru yarenge ntsi harumwa Union Africaine apvaha. Ze ndrongoo izo pia eka rido mwelezani wakati ngamdjo do elewa, uka pvanu kweli ngasina wana walo pvanu watsitsodja pvanu erama hiyo, sha ngo ndo wetsaha wadjuwe, entsi yatru ngepvehwao nda. Hauka eka kwezi wanama, ritsodja ridje hantsi uko mwe hontsi watru pvanu, ndo tso dorema hiyo reshindana ngarendao votini karitsuhenda harenge kadjarenga, lapitali pare. Izo kamna udjuwa mana zadja pvale kaka mdjatsaho mshindzi. Epvenge yo nde mada ya mwando yahangu ndjo yonesa pvanu. E mada ya pvili ngamdjoka udja harumwa le suala lahusiana ne hadisi ikao yanyisa harumwa fikira ye opposition. Ikao le suala linu ngalidjibiyao ye mndru yarenge ntsi yatru otage, hauka nge hama harivurizizi yabwe, ngasi yapvo heni mndru ngutsoandza arenge ngaye nyendo yapasuwe. Bahi eka rishindi riwaswili yapvo, tsitowa ze fikira zahangu, djahena mdzima mwananyasi utowe zahe pvanu, ambe se ngedjo enda hata mambaya na ndina dupu wabwe, bese eka heni mndru adja ne fikira yahe atowa mtsango, ngaridjo shinda runde mbapvi hanu ya porte de sortie, hau ritsoziya mbapvi ula mdjilo djo wana himfi, no wandru wadjina wereme mahotsi, wehapvo budjuwe rangaliya, weka hama pvala ngwashindano na maadui, na pvanu karitsi maadui, sha ngasi wandru rishindano fikira. Epvenge kwezi izo mada mbili muhimu, nde mada yahusiana ne ze ndrongoo ikao riono mze watru Yusuf Mwadi Bwana arongoa djana harumwa Facebook FM, ngasina wananyasi walo Maore wareplikeyo, ngapvo si rilo hunu Farantsa rirongowao, nana walo Komori, haina mndru le fikira lahwenda na hutsuhenda, lanyisa wandru wendji harumwa ze ndrongoo zinu, epvenge mimi leo inu ngamfikiri uka ndo ndjoka hudja, nike mbenufu zaidi harumwa fikira za nyumeni, baada renda raona, raishiya, rakantsi hata mpaka leo inu, heni mndru adjo hadjeleza. Izo nde ze mada mbili ikao zine hantsi pvanu, ngamombo Mwenyezi Mungu nishinde nundre wakati nizeleze bila ritsike wale hakuu, no tsi zindru djina. Wakomori watukufu, ngamwadiso harumwa e mada ya mwando yahangu. E mada ya mwando yahangu ndo ukaya nge bidi we mwana Mkomori yashinde yadjuwe, epvanu ye ardhwi ya Komori si wandru hindri. Ye ngasi wandru wangapvi, ye pvale ardhwi yo ikantsi ha kilometra ngapvi, ye iyo ikao wanadamu wodjo waenshi ngiyo namna hindrini, ye iyo ikao wanadamu kwatsu enshi, uka pvanu ardhwi ya Komori yontsi, si tsitsodjwa huenshi, sha ngamdjo uka ngapvo e misiru, ngapvo le dzaha, ngapvo e bahari, na izo pia zifaisent partie ne ardhwi. Yapvo, ngandzo mwanadamu makati yashinde yadjuwe, yayelewe, ili ridjo djuwa ridjo djina mdza mana pvanu ngasi ntsi, Na ngasina ntsi majirani ikao ngariwonao henu siku ramba zendelea usoni, bile yahatru ritsobaki pvala pvapvo, nasi karitsudjua eredjei dingoni za habari ndrini, ewala wende usoni za habari ndrini. Wakomori, be ardhwi ya Komori uyo, ihantsiwa ukao binadamu ikao ndo waenshio apvasa inu. Haukaya mfikiri uka ngasina bese maha 10, risomwa rangu wakati raka ze klasi za ntsini, 700 000 habitants, 800 000 habitants. Ngamdjuao ukaya entsi ya Komori wandru ngwahuwao, wanadamu ngwendjezao, apvo eka mndru ahuwa ngulolo nguzayo. Ngapvo wapashiyao, ngapvo wafao, ngapvo wazalwao. Wanadamu wao haina mwaha ye kikawaida harumwa ntsi pvofanyiha recensement, ilo wanadamu washinde wajimlise, surtout wana wazalwao harumwa usiku, wana wafao, wanadamu, hata e taux de mortalité, ne taux de naissance, izo pia zo hangaliwa haina wakati. Oharumwa ze ndrongoo zafanyisha ze tabuhithi za mwiso, zakahonesa o jimlifu waho wanadamu ikao ndo waenshio harumwa e ardhwi ya Komori. Wo mwaha wa 2023 rilio unu, ngwao wanadamu ikao ngwahisabiwao 921 000 habitants. O wanadamu wa Komori, waenshio Komori, ye makati yanu, ngwao 921 000 habitants. E shikomori ngamdjo dosana ne tarajamu, yo humkinishihani pvewa ukaya riroha hale, nano kabenge ngapvo walo masiwani sha mndru tsitso shindo tafsiri ze luha za shikomori zila hezi sabu. O wanadamu 921 000, yapvo karitsi hule yapvo no waswili ye 1 million d'habitants. Wao ndo wanadamu ikao leo yinu ngwao Komori, ngwaenshio Komori, ikao ngwahisabiwao oharumwa o binadamu wahe ardhwi ya Komori. Wanadamu wao, tsifanya comparaison ha utsaha ridodjuwa, epvanu za habari ndrini, mna ntsi hama Komori, na wanadamu ikao hata kwadjatimizi 1 million, rilona wandru ikao warirenge ngwarendesao namna ndrwadji, na ntsi zilo na milioni na miliari za wanadamu washinda wabasauha. Eka rishindi tsimwelezani yapvo, ngamdjo doshinda mwedjo ka pvanu ngasina wandru ikao, she irumbi ne she ikoza, sha uwanila entsi ya Komori kwatsu shitsaha. Sha tsuke ni hali harumwa 921 000 habitants, wao ndo wandru ikao wadjo ushindwa, ni mna ntsi mtiti wa zisiwa ziraru, iso tsi ndo wakati raka zine, wo kakapvaka wanadamu waadilifu washinda warendesa. Eka tsendo andza nifanye tafauti ya ntsi hama Burkina Faso. Burkina Faso ngwao 22 952 359 za wanadamu. Badala ya Komori ratsutimizi 1 million, Burkina Faso wanu rambo warenge wadjikombowa juzi harumwa ze taabu wakoenshi, ngwao wanadamu 22 952 359. Wao wandru watimizi milioni 22 wendao. Sisi eka rendo andza ricompare Niger, tsirudi tsirenge Niger, hunu ikao ngapvo enkodo. O wanadamu walo Niger ngwao 22 772 361. Wao tsena wasa watimizi milioni 22 ngwendao. Sisi karidjatimizi milioni ndzima. Na nyi ngamwishiyao eheli rienshio pvontsi dju. Eka mwendo andza mwangaliye mahala ma Inde, ikao mbaba Lukumane ni wakati hata warisaidia ngwao, heni wakati ngamwonao e ziara tsi ngwendao hudja, Inde ngwa développé hao, Inde ngwa udja wenda harumwa e Asie. Basi Inde ngwao 1 milliard 400 millions 286 000 habitants. Milliards d'habitants plutôt. Ngwao miliari ndzima na milioni 4 na wandru 286. Iho Inde. Komori tsimwambiani ngasi 921 000 habitants. Yapvo mndru nashinde yaone harumwa mna ntsi hama Komori. No wanadamu waenshio harumwa ze ntsi zindrwadjina washinda wabasauha. Ikao ngamwonao e namna e dunia yendo mbio pvanu ha teknoloji, ha ustaarabu wa nyumeni, ha heheli ze ndrongoo pia za kantsi. Hata ze ntsi zalwambwa ntsi za kikafiri, leo inu wendji wasa ngwandjiao harumwa usilamu. Yamba sisi ngarendao, ngarihuwao dja shiyazi, hula abidi rendelee, iho tsi ndiho rendao, sha ritsambiza shetswa mbwani ngarendao. Mwenyezi Mungu ngudjo hifadhwi Komori. Swamaha. Basi, harumwa wanadamu na wavumbwa pvanu rilo 921 000, ye superficie, yaani ye ardhwi ya Komori pia, ngiyo 2236 kilomètres carrés. Ye ardhwi ikao ndo wanadamu wa Komori. Yapvo iyo tsi nde nyenshi wanadamu pia, sha iyo nde ardhwi ho jimlifu wahayo. Ngiyo ardhwi ikao ngiyo na kilometra 2233. Ikao irepartisewa ukaya eshe isiwa she huu Ngazidja. Ngazidja ngasina kilometra 1000, yaani 1241 kilomètres carrés. Yo nde ardhwi ya Ngazidja ba. Yapvo harumwa ye ardhwi ya Ngazidja iyo kozi bwa Komori, ngapvo iyo rienshiyo, ngapvo ilo nao msiru, ngapvo ilo ne bahari, ngapvo itso udja ulimishiha, ze ndrongoo izo pia ngazienshiyo pvo hari yapvo, ngapvo yo wanadamu waenshiyo. Ikao eka ndo jimlisa ridjo ndo kata yo ambe sende ntsashi. Eka ndo angalia harumwa she isiwa sha Ndzuwani ikao sho nde sha pvili. She isiwa sha Ndzuwani ngisho na 424 kilomètres carrés. Yaani ngisho na kilomètre carré 424. Eshe isiwa sha Maore ngisho na 374 kilomètres carrés. Yaani kilomètre carré 374. Eshe isiwa she titi nde sha Mwali ngisho na 290 kilomètres carrés, yaani kilomètre carré 290. Iyo nde heli ye ardhwi ya Komori yakantsi, iyo nde heli obinadamu wa Komori leo inu rizambao uliyo. Iyo ngedjo humsababishani mbenuhe mbapvi ze fikira, myelewe ukaya si mna ntsi mtiti. Harumwa wakati ikao tsifanya comparaison wa ntsi zindrwadjina, ili rishinde ridjuwe ze kilomètre carré ikao nde ze ntsi izo zienshiyo, badala yahe wanadamu naonesa, basi tsirenge ntsi hama Bushini. Bushini ngwao na 587 et 40 kilomètres carrés. Izo kilomètre carré zatimizi 576,40. Yeka mwendo andza mrenge mahala hama Mali, mwishiyao leo le fidjo Mali Mali. Wao ngwao na 1 241 238 kilomètres carrés. Ngamwonao ye tafauti ya 2000 kilomètres carrés na 1 million de kilomètres carrés. Iho Mali. Yeka mwendo andza rangaliye ho mahala iho ho hwili. Ikao leo inu ngarandzao ridoshenkeza mwishao ramba narisopareni, narisopareni. Iho mahala ikao mahala dja Mali pvwasa pvwatimizi milioni ya kilomètre carré. Na mahala rilo na kilomètre carré 2000. Isho nde shepvandre sha ntsi ne le bingu, no ngamwonao ukaya owandru wa Mali, wakati wakandza wadjirecense, wadjiressemble pvwadzima, ikao ngapvo ardhwi hata hapvaha zarengwa ni Mayahudi walio Mali wawanao, na ngamwonao ke ardhwi iyo pia sha, malgré ze ndrongoo izo pia, owa Mali watsanganyiha ngwao nkonyo ndzima, be nge ngaridjoka osikinika utsi mwangu harumwa ntsi hama nda izo, sha o mndru ngudjo amba hasibabu. Hauka wanadamu watimizi milioni 22,000 za wanadamu. Harumwa ardhwi yatimizi 1 million yendao de kilomètres carrés. Yo tsi sawa na wanadamu ratsu timizi 1 million, rilo 921 000. Harumwa ardhwi yambwa ngiyo 2000 kilomètres carrés na mba hindru pvo dju. Yapvo mndru ngwelewa apvaha nyi wana wa Komori, ofisidifu ulo no wandru ikao ndo wendesao entsi yatru ukaya, inu kusudi ya urenda nayi. Sha tsi ukaya mbe ndru indji ya harumwa entsi ya Komori, ne namna yaho wa Komori, eka pvwadja wandru waadilifu hama ndo wakati wa Ali Swalihi, ye ntsi ya Komori kayidjadjo ke basauha. Ngamwendeleoni mwelezeni tsena mdrwelewe entsi yahatru heli rakantsi ne maadini ne mendeleo. Ngarendao harumwa situation économique, ikao si hamba perspective économique. Unu mba esauho wahe ankiba yahiyo ntsi yahatru harumwa ze ndrongoo pia. Wandru washinde wadjuwe. Harumwa ntsi ikao mesurewa ho usikini yahao, uheya na critères zindji. Yo sawa na mwanadamu, yeka leo inu nge mwade ngwambo ngena nderema, pvwatsoheya ze symptômes ikao nde zusababishao hushindi hamba pvanu ngamina nderema. Hau pvanu ngamina buhuo. Ka ngodjo nowe samwa, ngawe na madodo, e matsozi ngalawao ho matsoni, ngawe ne tswa shahurwa, we udja udjiidentifier hamba pvanu ngamina buhuo. Be nge pvala ngedjo kwenda undroka, ulo wade mdrwadjina, sha ze fikira zaho za mwando linu buhuo. Eka hudjo nona nderema, ngorindundwe ziungo, ngawe mlemevu, she tswa shurwa o, wedjo hamba pvanu ngamina mkungurwani, ngamina nderema. Izo signe. Eke mbange urwa o, ngwendo mshana ni nadi, wedjo hamba pvanu ngamina gastro au ngamina diarrhée kao, idjo mkini hoka tsi limba hindru na bale idjo mkini hoka ulo wade mdrwadjina. Sha izo nde ze signe kao zo udjua zusababisha hamba ndrongoo. Bahi pvanu emana ridingo amba Komori si ntsi maskini, tsi ndo tsoka pvo ngaridjiviwao, rirenge ntsi yahatru, ritsuwe ze nguo, rirende ntsi maskini, ridjo amba yo masikini, ridjwandza ridjo amba yo tajiri. Sha ze ndrongoo wanadamu waishio harumwa ye arudhwi, he maesha maendeleo, no mdjitamko wahawo harumwa ye maesha ya hazi, ne ze ndrongoo pia izo zo zasababisha e mwanadamu waye hashindi hadjokaya pvanu ngami harumwa ntsi maskini. Bahi ngaridjao harumwa ze perspectives économiques, ani nde yankiba no mbasauo wahe ntsi ya Komori, rangu wakati Azali yahadja hata mpaka leo yinu, mdjuwe enga si wandru hindri. Ye Komori rihantsiwa ukaya ye croissance économique, ani harumwa ye courbe yahatru, ani ye ankiba yahatru ya maendeleo ya mbasauo wa yentsi, ngamdjo dorenga 1 na N-1. Eka tsamba 1 en terme ya comptabilité na izo, iyo ndo wakati unu, N-1 uwo mwaha djana. Basi eka tsodo andza nimwambiyeni ukaya unu mwaha ye croissance économique yahatru, ye courbe yahatru ya croissance économique, sisi ngasi harumwa pourcentage ya 2,8%, yo nde croissance économique. En sachant que yeka ntsi ngandzao ike émergent, zinu mwishiyao, ridungo ambilwa uka ngarandzo rike pays émergent pvanu na 2030. Basi ye critère ikao nde barème itsingo honesa mbapvi uka pvanu wandru wanu kweli ngwandjao harumwa émergence, wandru handza wake harumwa 8%, yo ndo ntiti, apvo ndo pvahanu mwone hapvo. Sisi ngasi 2,8% à 1, c'est-à-dire en 2023 pvanu, ye croissance économique ya Komori ngiyo à 2,5%, 2,8, badala ya mwaha djana ikao ikaya 2,4. C'est-à-dire, yapvo rendjeza wana ntuda baada ze nukutwa mbili. Na pvo ye croissance économique yahatru, ha bahati mbi évaluelwa yoneho ukaya, itso stagner, ngasina maha yo waza rangu 2016. Ye croissance économique yahatru itsobaki 2,8. Yo estimewa en probabilité yo uhantsiwa uka ngedjo uheya 3, sha kedja paro shinda waswili 3. Djapvo ko mwaha unu, ika uhisabulwa uka ngedjo ka 3%, mal asafi idja ngiyo 2,8%, yendjeza wana ntuda badala ya mwaha djana ikao ika 2,4%. Yapvo ho shinda rike pays émergent, ngebidi riwaswili harumwa 8%. Donc yapvo namdjuwe ukaya, ngasi hule ndo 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 ndo, uka karitsa hata harumwa moitié ya 4%. Na pvanu Azali hamba ngasi pays à revenu intermédiaire, même si okwado mclarifier ni ye dossier sha, sisi ngasi pays à revenu intermédiaire de la classe inférieure. Hauka ngapvo classe supérieure, harumwa ze pays à revenu intermédiaire, izo zo classifielwa heze moyenne, mona ona zele za pvanu, sisi ngasi à revenu intermédiaire de la classe inférieure. Owana wa Komori wadodjuwa, wadoeleziwa, ba pvanu wandru wa mbaba Lukumani wadjo pvanu, ngwaribelo fidjo na mahiyo, sha kwatsu udja, hauka to warumao, ma politiciens walo pvanu. Zinu wo kwazamba, karidji ngwazidjuwao, karidji kwatsu zidjuwa, sha zinu ndizo wana wa Komori walo na hamu, wadozidjuwa hakunde hele ntsi yatru yendao, harumwa ye ankiba ne maendeleo. Basi, badala namonesaniyo, tsirenge ntsi mbili ili rifanye comparaison yahe croissance économique. Tsirenge Sénégal ikao, yo nde ntsi ikao wo yamba nge raisi wahe Union Africaine leo, haka urenga uraisi waka ne mndru yakaya pvo Macky Sall. Tsirenge na Tanzanie ikao, yo ntsi ikao Wakomoro wendji ngwendao iho, he maesha yahao ya unono na biashara na ndrongoo zindrwadjina. Tsandza névaluer nidjuwe nifanye comparaison entre ye croissance économique yahe ntsi ya Komori ne croissance économique yahe ze ntsi zozo mbili. Bahi tsangaliya harumwa entsi ya Sénégal, Sénégal wafanya rechute. Wafanya rechute, hauka ze ndrongoo zinu piya zeleziwa, zinu ngizo conséquence ya ndrongoo. Si semana yaheya, ionesiwa ukaya ika udja sibabu ndo reprise yahe tourisme, wandru ma touristes wadjo pvontsi dju, she ya pvili tsena yaonesa ukaya, neze transfert d'argent ikao, nde mapesa ikao, owamanga ngwayapveho pvontsi dju, ya diaspora, ngiyo sababu yaho mheyo wahe croissance économique ya Komori, yalawa 2,4 mwaha djana, yadja 2,8 unu mwaha, be nge ko estimewa ike 3% sha kedja shinda yaheya. Donc, basi, Sénégal wa chuter. Wa chuter parce que ngapvo problème yahe ye mafura yakaya heya harumwa edunia. Wa rechuter parce que ngapvo problème yahe maesha wayo yaheya harumwa edunia, hasibabu nde nkodo ya Ukraine na ndrongoo zindrwadjina. Wanu waka harumwa 7%, mana waka 6 na mba hindru mwaha djana, mi tsika tsiangaliya ndro, Unu mwaha wadja ngwaona 5,3%. Iyo nde croissance économique iliyo apvaha Sénégal, badala ya Komori rilo 2,8, Sénégal ngwao 5,3%. Toutefois, wao wasa washiya ngwao harumwa e barème ya ushinda riwa estime uka pvanu 2030 ngwadjoka pays à revenu intermédiaire, ngwadjoka pays émergent, hasibabu nde la namna rionao e évolution yahao harumwa e croissance économique ikao nga estimé wao e moyenne ke ya 8%. Yeka rendo andza rirenge ntsi hama Tanzanie. Eka tsidja Tanzanie, Tanzanie ye croissance économique yaho ngiyo ndi badala ya Komori. Hauka emana natsaha nirenge Tanzanie, hunu ndiho mahala ikao Wakomoro wendji ngarendao. Ze mali zatru ezindji baada Dubai, sha ngaridjoka na Shini apvaha he biashara, sha ngaridjoka Tanzanie Wakomori wendji ngwao iho hakuu he biashara. Bahi Tanzanie wowo waheya daraja. Hauka mwaha djana e croissance économique yahao ikaya 4,7%. Unu mwaha ngwao harumwa 5,2%. Donc wendjeza nukta. Ngamdjokaya mengoni mwa wandru watsangao hakuu harumwa ye ankiba ya Tanzanie, ngamdjokaya entsi ya Komori ngiyo pvo hari hakuu hakuu, haukaya ngamdjuwao ze activités kao commerciales ikao Wakomori ngwazifanyao harumwa yentsi ya Tanzanie. Donc yapvo 5,2% ya Tanzanie en 2023, na 2,8% yaho Wakomori en 2023, yo nde croissance économique, wo ndo mbasaufu wahe ankiba yahe yo ntsi ya Komori ne ntsi ya Tanzanie. Yapvo mdru ngoleo keka Tanzanie wamba uka ngwandzo wake pays émergent, ngwandzo wandje harumwa émergence pvanu 2029-30, wao ngwao harumwa e moyenne mana badala ya ukana 8%, wasa washiya o moyenne. Wasa washiya kati ngwao harumwa 5,2. Sisi hata o moyenne karidjashindwa waswili ngasi 2,8. Ngamtsodjo doredjea harumwa e référence. Baada pvo, Msaidie haka havumbua ndru shambwao nde taux d'inflation. E taux d'inflation inu haka hayi comparer par rapport ya Égypte, hamba iheya, pvanu ngapvo ntsi zindji ikao, nyinyi kamtsingona Komori, yo conférence ya ufanya dernièrement, harumwa Chaîne Libre des Comores, haka handza yandjiye ili ya tacler. Ikao hafanya piège ndziro, ikao ngamdjo mdjibu pvanu, yaka handza yarenge wana wa Komori yawabaye matso yafanye hama pvanu wandru ngwaona zidjomba. Na yeye ngudjulwa ye niveau yahe no mahala yapvira ya daraja ya msomo, djapvo ko wandru wadjina pvao ngwadjulwao na zinu, zinu tsi mpaka mndru adjwamba ka tsifanya journalisme, hau tsifanya économie, hau tsifanya histoire, non, non. Ye heli udjo dji exprimer, ne ze daraja udjo nikwa hazi ufanya, izo nde zidjo u confirmer zila hazi zahaho. Mal asaf ngasi harumwa udziro, mana entsi ya Komoro wandru wendji wendesao yentsi, tsi mpaka mndru atsofanya fani fulani ya msomo nge yafanye hazi ila, sha toutefois mndru udjo kana connaissance générale, hashindi hazingara mbawa, hairumia ha utaalamu wa expérience ya ndrongoo ya zienshi. Basi Houmed Msaidie harumwa ye taux d'inflation ikao, ngamdjo mwelezani nelezo kaya, yinu yo hudja hasibabu ndrini, yinu yo hudja ho mheyo wahe ze bei, hasibabu nde maesha wandru waenshio harumwa ila ntsi. Yo ndiyo mndru ngo hwishiya par terme ya taux d'inflation. Pour être simple, ntsi définisse hakuu, ngamtsingodjo eleze hali yo simple kaya, yeka yi comparewa ye taux d'inflation en terme ya pourcentage, yo ngedjao hasibabu nde ila niveau de vie, ndala maesha wanadamu waenshio pvontsi dju pvala, wo mheyo wahe ze bei ne maesha ikao ngao synonyme, ani ngao systématique, hasibabu nde maesha la heli yaheya. Basi Komori, kweli ngapvo ntsi zindrwadjina ikao, eka rendo comparer mahala hama Egypte ikao tsolongiwa harumwa 37%. Msaidie yaka havumbua 78 zila ndrabo. E taux d'inflation ya Egypte kayitsi 78%. Na pvwe mana nakubali uka kweli heya. Swaha. Ndo ukaya tsi kamina mwanama yaka Egypte. Juzi ho métro. Hanambia ukaya hafikiri tsi ndo ka Egypte. Hanamba ka pvahe eka mndru ngwandza yadjiri chambre Egypte, mndru ngu souffre parce que ze bei ziheya hakuu hakuu. Sha tsimwambia tsamba tsende tsangala mbapvi harumwa ze ndrongoo tsono ka kweli maesha ngao hadju. Sha wao c'est normal pvao parce que wao pvao ngwaona ndrongoo ikao ngaziwasababishao waswili yapvo. Hauka ngapvo ndrongoo ikao ka ngarongowao pvanu, nyi Wakomori, nyi urambia wakati mwindji ukaya, ngapvo ndrongoo ikao karina udjo comparer Farantsa na Komori. Sihelewa parce que niveau de vie ya Farantsa na Komori, yo nde arudhi ne shipvandre sha ntsi ne le bingu, na mamdjo mwambia ne mana hazo. Basi sisi ngasi harumwa en 2022, ye taux d'inflation ya Komori ikaya harumwa 12,4%. Yaani, ye niveau de vie, ye maesha madziro yaheya ya bei, ne maesha wandru wakao enshi, en terme ya pourcentage, karina andza réévaluer par rapport ya ntsu zindrwadji, sisi rikana 12,4%. Sha ngami namba ndrongo nandzo nimwambieni mtsidjo do shanga, mwisha Egypte 37, mwisha Komori 12, hayi, apvo kweli ngasi wema. Namdaze ba mdjo mnikani mfano mwelewe ndro emaana yapvo tsena. Unu mwaha isihi ngiyo 10,3%. Iyo tsena isihi mbapvi, parce que pvanu ngasi pvanu rabe pia, sha karitsu amba ka ngariengao ngarandzao. Sha ngamwandzo mdjuwe ukaya, pvala harumwa ze ndrongo zinu za zisabu, wandru kwado talihana ne eka mwishe chiffre. Mndru katsopveza koba. Ngamdjo mnikani mfano mili ba. Wakati nyamba ukaya eka pvwafu wandru 10 Komori wakati udzima, yentsi pia yo diza. Napvo Komori, napvo Farantsa, yeka pvwafu wandru 20 na wandru 40, wandru kwadokana, ani wandru kwarindi nda haku hata ngapvo ntsi, mahala hama ndiyo naonesa pvanu pvwalo 22 millions. Mahala dja Mali hau Burkina Faso. Yeho Benge pvwafu wandru 100. Ngapvo wandru ikao hata ukwano djo kabala pvwafu wandru. Sha Komori, eka pvwatsofa wandru 10, oharumwa emasiwa mararu yapvo wandru pia ngwao oharumwa crise, eberamu yosiswa mbantsini. Hasibabu hindri? Ndo binadamu eheli wanshiyo. Yade mana ikao makati nyi ndo vumbwe ndru shamba onde quota. Eka ramba ngarilindiyao ha quota. Eka ngasi hunu Farantsa, ngarifanyo mtsango, ngaridjuao maesha yaho wandru walo Paris, no wanadamu wa Komori walo Paris, hau Marseille, ricompare no walo Le Havre, yapvo ngaridjuao ukaya eka ibidi hunu ritsange 100 euros, yapvo Le Havre wotsodjo djikaza, sha pvo ngwadjo tsanga mathalani 50 euros, djapvo ko mtsango wahao, kono shinda uparo kadjo wapara wa Marseille ya kuwa wanadamu wawo tsi sawa. Basi pvanu yo ngiyo sawa na zinu. Iyo sawa neze moyenne harimwa ze klasi, nyi uhwisha klasi wandru ngwao wandru 50. Wandru wende wandru 20. Mwishiya wandru ngwao 10, wahundru wandru wanane. Bahi pvale 20 ila harimwa pourcentage wala ngwao washashi, raha no wandru waka 10 wondra wanane. Basi yapvo ntsoka wandza nimoneseni mbapvi mtsidjo do wona pvo namba uka taux d'inflation ya Komori ngiyo 10,3% en 2023, et ya Égypte ngiyo 37% quelque part. Mdjuwe amba apvo kweli iyo ngiyo hadju, iyo ngendao en fonction niveau de vie. Parce que tsimwambiani ukaya zinu, zo hudja sababu nde maesha yaliyo harimwa yentsi yao ndo yakoheza ze bei, yaonesa ze ndrongoo. Donc ngaridjo uka nge mwana Mkomori, ngwenshi hama nde mwana ulo Égypte leo, be nge ramba ngapvo etabu iyo, amfikiri uka hadjo ka nge ndro ka hunu si nde roho renda Égypte, renda resuwanya hata pvaha yinu, renda resoma, renda retsaha maesha, na wenda wabaki wafanyo hazi. O wandru wa Égypte wadjo Komori wesuwanye ngwa wanga? O wandru wa Égypte wadjo Komori wesoma ngwa wanga? O wandru wa Égypte wadjo Komori wefanya hazi ngwa wanga? Yapvo eka mshindi mwelewa izo, apvo ngamdjo do elewa zinu, mtsidjo dja mdo hadalwa ha chiffre, hauka pvanu ze chiffre zozo hamba zindji. Yo tsi mpaka eka hushiya ndrongoo zindji pvale ke pvala systématiquement, zila ngizo ndjema, e zilo ntsashi zila ngizo mbi. Non, yo tsi nde maana yayo. Ngamwendeleyo ntsike mle. Ngamdjiyo harumwa ndrongoo za sa tsena nde déficit budgétaire. E déficit budgétaire, ngamdjuo uka harimwa entsi ya Komori, na izo ngazindjao harimwa ze taabu. Na pvo ye 10%, ye 10,3% yahe taux d'inflation yo ngiyo hadju holiho Komori mweshelee. Haukaya ngamdjo ka umwambiani ye salaire ikao annuel yaho wana wa Komori, ngamdjo udjuo uka kweli apvo ngarenshio harimwa udziro. Donc 10,3%, na mahala ikao tsono 5, hama Farantsa, na mahala naona 4%. Na izo ntsi zibasauhao, yapvo 10,3% ya taux d'inflation harumwa ntsi hama Komori, yapvo yo ngiyo hadju. Yapvo holiho nde maesha rienshio leo, iyo yo ngiyo hadju swafi. Waisi mbapvi pvo yaka 12,4, sha wapvaha toujours yapvo ibaki ukaya ngiyo hadju, yeleziwa yapvo ka pvo toujours, ketsu sese uhweya, hasibabu nde prix yahe, e bei yahe ye pétrole heli yasa yarenga nvuu, ne maesha heli yahe yo mahala pia, ne ze nkodo, donc ze ndrongoo zinu kazitsukiri usisa ye taux d'inflation ya Komori. Yapvo tsikandza nike précis, ili mdjo shinda mwelewe, ikao yinu nde yendjezao, isababisha omndru hadjuwe mana ze bei ziheyao harumwa entsi. Hasibabu hindri ni hasibabu ka izo, ye taux d'inflation, ikao ndo yake conséquence yaho muhe wahe ze bei, yo hudja he maesha ensho pvo ntsi dju. Yapvo nde ka entsi isa ngiyo harumwa taabu, ze banki kazitsushindo kana mba hindru, owandru wendeso entsi kwatsushindo gérer heli yabidi, eze entreprise kazitsi heli yabidi zireproduise, ye hazi kayitsi, izo pia ngaziliyeyo, zidja zisababisha ye taux d'inflation iheya hau isihi. Henu wakati maesha yabasauha ngedjo usiha, wandru washinde waenshi, Heni wakati mesha heya, yo tsodjo heya uka pvayo, yo nge lié ne ze ndrongoo izo. Yeka tsi ndo ndjia harumwa ye déficit budgétaire. Ye déficit budgétaire ya Komori, icritiqué wa haku ukaya ketsushindo basauha. Yasi hambapvi, wandru washinda watrawa harumwa ze problèmes za mali ne zinu. Haukaya, mengoni mwa ze conséquences nkuu zahe déficit budgétaire, ikao unu ndo mcreuse, ani ndo mtsimbo wahe ze dene. Ye sirikali ya Komori wakao tsimba eka ngwandzo wavote budget ya Komori. Na pvo Komori, ye bahati yadjo kari hundru ndo ukaya, wakati unu, ikao ngamdjweleza rangu, ngendje na beza tsongeza, ye déficit budgétaire yahatru, ani nde ze dene ikao ngarizihundrao hasibabu ndo utsaha ribasauwe ye ntsi ha ila budget rikao wevoti ikao ngenda wapvaha ika hata iwaswili 130 milliards de francs comoriens. Yo nde budget ikao votewa, idoka 112 milliards, idja iha, tsidjila wakati ndini Mamadou wende wa irejeté wakati wa Ikililu, idja endo wakati wa Azali tsena irejeté wambe se ila deux fois, nge estimé wa wenda hata harumwa 130 milliards de francs comoriens, yo nde budget ya Komori ivotewao heni mwaha. Ba heni wakati wa voté budget, opvahanu pvala ngapvo dene, ngapvo na misaada rikao saidiwa ili rishinde riwaswili yala mali yabidi yakingiye omwaha harumwa emaesha yaho wa Komori. Yo ndo pvahanu pvwahantsiwa ye terme ya déficit budgétaire. Bahi déficit kapvatsi mndru tsudjo kaya yo dene, yo hasara. Opvahanu yapvo si wa Komori omwaha 2022, en 2022, rikana déficit budgétaire ya moins 3,6%. Unu mwaha, iheya. Ngiyo moins 4,9%. Halafu apvo ndo pvahanu nandzo wa Komori welewe. Yeka rende harumwa ye taux d'inflation, ikao ronesa uka wo ndo mheyo waheze bei ne maesha yaho wa Komori, hasibabu nde niveau de vie, yaani nde maesha wa Komori waenshiyo. 2022, ikaya 12,4%. Yapvo mndru ngono ke maesha kaheya. Na yapvo wakati uwo ye déficit budgétaire ika hambwani parce que ika 3,6. Unu mwaha ye déficit budgétaire idja ngiyo 4,9%. Harumwa wakati ikao taux d'inflation isimba pvi ngiyo 10,3%. Yapvo mndru adjo amba uka unu mwaha wapara hakuu ili wasababishe yala malene yapvunguze, ze taabu zilawe, sha mndru nde kinyume, ngariwonao hama zinu chiffres zirumilwao, sha wo kweli mndru ngono uka heni mwaha wazidi, ze taabu ngazizidiyo. Yapvo ndo pvahanu ikao mndru ngono uka ze ndrongoo ngizo fulani wandru ngwa tricheyo. Haukaya badala yokaya wandru wambe narendjeze budget unu mwaha. Yapvo lazima pvo mwendjeze budget, yapvo lazima ngamparo dju mwa zila mwaka mwapara mwaha djana. Eka mkana budget ya 100 milliards, ngamdjo amba narifanye 120 milliards. Hauka ze charges ne ze ndrongoo ngizo zindji. Ngarandzo ribasauwe, ngarandzo rifanye hazi za kweli. Bon, yapvo eka ze ndrongoo zo zifanyishiha, ngebidi wanadamu wa ressentir uka kweli unu mwaha pvwafanya investissement kweli pvontsi dju, owandru wanu watra mapesa harumwa ze société, wa créer ze emplois, owanadamu ngwaenshiyo, ye mishahara yendjeza, owandru kwatsina bei za ghali, sha si hundru hoka nde contraire ya izo ikao ndo wafanyao. Donc, apvo ndo pvahanu nikao mwambiani na dukaya ye Komori kayina uparo enda usoni, parce que ze mali zaho wa Komori zindji ngazendao harumwa consommation. Na apvo tsi nde zatru si maraiya, amvumbo ze mali za daula zivotewao harumwa ze budget, ili zi investisse, zi créer, zi investisse ili zifanye pvwake produit, ani pvwake production amba ndrongoo harumwa entreprise fulani, ishindi irenge wandru wa hazi, ishindi investisse maudu wa créer emploi mahala undrwadji. Ze mali ngazirengwa ha windji, na apvo ze ndrongoo ngazendo no kandziro, emishahara ngetsuheya, wanadamu ngwa souffreyo, ye ze ndrongoo piya ngazikao hambwani. Donc, mndru ngelewo ukaya, apvo ndo pvanu namba ka ze mali zindji zo uhibwa. Wo hamba ndo role djau, sha zila ndrabo tsi nde zifanyishihao. Yeka rendo endelea oharumwa ye déficit budgétaire yahatru rilo nayo iyo, basi waonesa ukaya ngapvo ndrongoo ndziro, parce que zinu ngaziliyeyo heze dépenses ikao ndo zifanyishihao oharumwa ye daula ya Komori, ikao ze dépenses izo ngizo inutiles. Hauka waonesa uka en 2022, pvwafanyiha dépenses ikao zende hata zika harumwa 18,2%, ikao 2023 pvanu ze dépenses zende hata ngazi estimewa, zi évaluer en termes ya pourcentage, 21,3%. Yapvo mndru ngwelewa ukaya, yanu mapesa yatsahwao, ya demandewao wana bonge, wanu rambao nde mapopote, walo ho Palais du Peuple, wavoti, sha ze mali zile zindji ngazendo zitrilwa maposhoni. Hauka yeka pvwafanyiha dépense hama nda zinu, badala ya N-1, badala ya mwaha djana, ramba rikana dépense ya 18,2%. Unu mwaha ridja ngasina 21,3%. Yendo pve mwana mkomori ulo pvanu, udjo kodja témoigner uka izo kweli, pvwafanyiha dépense harumwa ye daula, ba ngarono uka ngapvo ndrongoo zafanyishiha msinadi. Hauka ze projet zahe pare, ne ze ndrongoo mwonao zahe l'hôpital El Maarouf, izo projet zilo yapvo rangu hale, zo tsi za mwaha djana hundra unu mwaha. Donc yapvo ye mapesa ya mwaha djana hundra unu mwaha, yambwa yasa dépensewa ika ubidi riyaone. Yeka karitsu yaona unu mwaha, ye narilinde ba pvanu yo udjo fanywa projet unu mwaha, sha kena udjo tsoha maha 5. Hauka ye zindji zo tsi usaidiwa. Na pvanu harumwa ye budget yahatru, ngapvo msaada, ngapvo deni. Hauka yonesiwa pvanu ukaya pvwafanyiha deni extérieur ya 5% iliyeyo harumwa ye budget ya 2023. Warudi tsena wasaidiwa don ya 7,3%. Yapvo mndru ngwelewa ukaya, nde mana ye mashirika daula yatsohenda usoni. Izo ndrongoo ikao nge ni mwana mkomori ngandzo yakentsi pvanu yabwe mashishiyo yaishiye ndro. Pvanu Azali eka hende pvondze, kamdjaparwa mwishiya kinyume ya Ikililu, hau mwamwishiya kinyume ya Sambi. Wowo djo aéroport wo Dar es Salaam wambe sha watowa wamba ne sha dja nao. Hata ngapvo ko hambe mbe ndru rasaidiwa. Azali kapvatsi mndru pvanu, reka wahahe, reka utsi wahahe, ba karitsu yenga mndru udjo subuti yambe usiku Azali yenda msafara, hau yala msafara yadja amba ndrongoo yarenda. Yetsuenda hadjani kandro mihono hamba pvala roha bundjiliyo. Yeka za bundjiliyo ye uhamba, rila harumwa bundjiliyo, renwa, na pvala hata hula djodjo henda one mafournisseurs, na mabailleurs hula, na mainvestisseurs, na machefs d'État wamsaidie. Sha ye kamba. Donc zinu tsa zinu, henu siku ngari creuser wao. Deni, hasibabu nde budget ya Komori, ikao ngari ya paro pvondze mapesa yayo. Ngapvo na don risaidiwao, ikao ngazidjao zindji ya harumwa ye budget ya yontsi. Ne mapesa yayo pia kapvatsi mndru ono basa ufuwa yontsi. Iyo nde problème ilo ndziro. Hako basa ufuwa ntsi ngamdjo mwelezani harumwa zinu nidjao. Apvaha ngarindjiyao oharumwa zinu rambao de importation ne exportation. Ikao izo tsena, izo zohonesa ubasa ufu wa ntsi, de ka ntsi ngwaona maadini wayatowa wenda pvondze wayoza, hau ngwagizo maadini udjo ndani. Ya hala bwe ntsi ya Komori karina hamba ndrabo sisi apvasa yinu. Ye langilangi, ye karamfu, ye lavani, izo de zindru radodjulwa haku haku kasi uzuza. Ye zindru izo apvaha zifu, kapvatsi mndru djo subuti yambe hata Ndzuwani ho radoka ne langilangi, ne karamfu, ne lavani yadoka harumwa ye masiwa. Mwishiyo male lavani yarudi ya leo, harumwa ye ntsi ya Komori. Donc, yeka msamono ntsina umwambiyani nyi nde mdjo estimer. Exportation, importation. Sisi ngari importer yo, yaani, de maadini rengo pvondze hudja, exportation de maadini sisi rengo ho ndani reyatowa pvondze. Nyinyi wanyi nganyi yapvo ngamwonao kale wenu ngaragizao hata mbuzi, ngarendo ragiza mbe, ngarendo renge ndrovi pvondze, madjimbi ya Dar es Salaam, mhogo, kapvatsi mba hindru itsola pvondze udjo ndani. Yapvo karina hamba ye mabawa, karina hamba ye zepati, karina hamba ye zindru za ritsofanya ndani. Sha ngaritso hamba zila radoka nizo. Ye ntsohole mngwadjala apva karitsu, tsi nde ntsola mafutsi mba ndrongo tsoka yontsi. Ye mkomori zila akanazo ndani, nguzirengo pvondze hudja. Yapvo nyinyi nde mdjoshinda mtonele djawabu la pvanu ka sisi, ngari importer yo haku, raha no exporter. C'est-à-dire, hila yabidi rirenge pvondze ridje nasho, ngashidjo ha windji raha neshendo pvondze. Yapvo tsandza encore une fois nidjibu Houmed Msaidié harumwa pvahanu yapvo, ha ila namna yaheze bei. Hauka pvo ndo pvahanu wandru wakao ndjia hakuu, harumwa mhwe waheze bei no mpuho. Haukaya Houmed Msaidié hamba ukaya, hadjo handza, e maraiya, eka wende mo zindoni, wao ndo wabidi wadowana, eka ze bei ziheya. Na yapvo yo erreur ndziro, na hakini ya Mnyezi Mungu yo tsi ndrongo ntsehao wala tsi ukanga harumwa siasa, sha Houmed Msaidié ole kobidi arengwa afungwa zinkabaya, yahezwa ho dahadju rangu ngende yajujewa, hele kaulu ilo. Hauka pvo ngwandzo atre guerre civile. Houmed Msaidié ngupashiyo ngondo harumwa ntsi zindji. Ngasina ntsi majirani nguzitembeleyo. Hamba ye mdru ikao ye udjo shindoni yahandza yadohula yawone. Na mnambiye bo wa Komori. Mdru mdzima aparwe nda harumwa ntsi. Ranya yende yadoshindana na mdru dukani yerwaze ndrongo yenda ho polisi. Yende yambo kale duka lawa heza ze bei. Izo ndizo Houmed Msaidié yazamba clairement pvwatsi no nyanyara. Pvanu nyi nde mwandzao, parce que ngamwendo mwone zindru zeho shindoni, kamtsu hamba mwapvira mwadja ho polisi, mwambe polisi yapvira sa volovolo yende yarenge mdru. Iyo, yo tsi kitwabia, ze ndrongo zile ngendo zamba shifarantsa, Ikao bidi ke hata wo yatsorengwa direct yatolwa pvo ntsi dju, ende yafungwa. Hauka ya polisi, yeka ndo angalia bei, nganyi Farantsa pvanu, ngapvo wanama walo harumwa ntsi zindrwadji, kapvatsi mndru yadjo parwa mbo kahende, mndru wa na polisi hata undjaluka na ulomba hindru hendzayi. Rangi yo ngali, rangi yo rahisi, ye uhula hendzayi. Ngudjo enda ndo djihukumula yo. Sha pvwaheya wandru spécial wako hudja, hama nde service d'hygiène, pvoko pvwaha wandru wahe hygiène, wondjia harumwa ze restaurant wangaliye eka ngiyo norme, yo kaibuwe, eka eshahula ngashidungao ze norme zoka ngazitenewawo zilo ho frigo, ye zipvehwa wakati ula opvoliliya, wandjamula piya pvwa ze frigo, wangaliya eka kapvatsi moisissure mahala, e madji, eshahula, e DLC, ane date de limite consommation, zo piya zo hangaliwa, wala wadjo taxewa. Libalwa, hau lende linikwe noti yoka ngalidungao reka restaurant, reka duka, reka djao. Bahi pvala pvaho wandru wahe e prix. Pvanu hata Komori waheya si wadjuwa wandru wahe ze patente. Wandru wakao vérifier ze prix. Wandru wao piya waheya Moroni pvala. Wao ndo wandru wafanye hazi iyo, wa comparer na pvo tsi nde heni bei mweshelee. Hauka pvanu harumwa madini pvwaha ndrongoo mbili pvala. Pvwaheya ye fournisseur direct. Pvwahe fournisseur ikao nguliye ne centrale d'achat. Mfano wa hadisi ngamdjo nikani mfano. Leo yinu ye Onicor, wola nge harumwa e centrale d'achat yahe wa Komori, hauka ole wagizo nde Komori wiyo. Sha ye rangi ya udjo enda hahulu ye basmati yahahe, wola nge fournisseur direct, wola hende hahulu na mndru pvondze, hayipvahiza, ngudjo wangaliye coût de revient, ne coût d'achat ya évaluer, ye coût d'achat plutôt yadje yaone coût de revient hele nde ya mredjeyi piya, yadjo yaone namna kazo bei yahahe. Uwo hawindji, yeka ndzo shuhulishiwa baada eka ye sirikali, wende wahantsi namna yo hadisi wonao, wawaleje mbapvi ho la douane, ha msababu woka pvwa uwo owo, wasane wapvuliye maraiya watsi wakaze karo. Sha eka la douane wafanye namna wandzao. Yapvo nda zila zambwa pvanu kaya wakati omwendji, kwatsu hadisiwa ne mabahazazi, kwatsu watene konti ye sirikali ya Komori, yo ngiyo pvanu harumwa zinu ngamdjo hwamba pvanu. Donc, apvo tsandza ndjenelezo kaya, Houmed Msaidié ngwandzo atre nkodo. Hauka Houmed amba ukaya re maraiya yeka wende mo zindoni, na wadjo angalia ze bei, wenda wepare polisi wewambiyo ka mndru fulani nguzo hali. Pvahe mndru ola adja arengwa. Na iyo, iyo tsi hazi ya raiya. Na iyo kapvatsi raiya udjo ifanya ukaya hata yeye izo ndrabo wakati okatsi nuwo. Kana ende ule djimbi pvala 500, ende pvala ule mfiya 800, ende pvala ule tomata 500, yarwaye ze liste zila raho polisi. Yapvo ngamono ke ntsi ifu. Polisi waye katsina wadjibu yodjo shindo narenge mndru yaheze bei, iyo tsi nde hazi ya polisi. Tsi nde hali iyo. Iyo tsi hazi ya polisi. Na pvanu mana ndjiyao harumwa ze bei, nyinyi wandru mlo na yentsi. Nyi ndo wandru mwatsongeza ze bei zaheya. Haukaya tsi ndja harumwa terme ya importation na exportation. Leo inu ntsi ikao yodjo uheze la douane, yo ntsi ikao ngiyo na maadini ya ndani. Ikao leo inu ngayo pvondze, ngarandzo rivaloriser yo ndani, ili yadjo djuwa ukana bei, ya wandru heze la douane ili pvahe yalalo pvondze, yatsindjiye ha nafasi ha windji yadjo dja casser concurrence yahe yalo ndani. Izo nde mana wakati mwindji pvo kwandru ufanya ze ndrongoo izo. Leo yinu, oharumwa ze mission kuu ikao ndo zilio harumwa ye Union Africaine kaka mtsudjuwa, baada ye section yahe paix sécurité, bahi ngapvo inu yahusiana ne commerce yahe Afrika. Ye shindo shahe Afrika ngashandzo shibasaulwa, shivalorisewa ye maadini ya Afrika, yahundre valeur yawo ndani, yaconsommewa ha windji, waya concurrencer ne ya pvondze. Sha yapvo, apvo ndo pvahanu apvaha wadjo kodja harumwa ze la douane, wangaliye she ndru ikao Senegali ngufanyo, Mali ngufanyo, Komori ngufanyo, no shifanywao shini, waheze eshilao shini shike ha udziro la douane, ili shila shilo ndani shidjo djuwa uhulwa ne maraiya. Basi si wandru ikao mbe ngaragizao. Ngaragizo mhogo, ngaragizo ndrovi, ngaragizo mbuzi. Karitsina ndru ritsorenga pvondze udjo ndani, ritsona shahatru, yeka mdjo la douane mdja mtaxer. Harumwa wakati ikao she ndru shila kashitso ndani. Yapvo ngamwendo mwaheza, uka ngamwendo harumwa e loi ya offre et la demande. Izo ndrongoo ikao kazitsi zo ka wandru wadwelezwa ndrongoo zindji, henu wakati omuhogo udjo utawa pvo ntsi dju. Yapvo edjo kanu wo, wo nge harumwa ye offre ne demande. C'est-à-dire plus ye offre ngiyo ha windji, ye offre ngiyo ntsashe, demande ngiyo yindji, wandru watsaho wole muhogo ngwao wendji, we uhuzo muhogo nge mshashi, yapvo uhuzo muhogo ngudjo heze bei yandzao, yapvo yo ndelo ka ngorengwa urentsi. Yo hama nde ze banki. Pvala hunu ka mndru asongeha, mndru ngwenda hata hende Cofidis. Hende iho na pvo ngodjoka eka ngorengo Cofidis ye deni, bahi ye taux iyo, eka ngo rembourser, eka unikwa 5000, ngodjo rembourser 7000, sha eka kutsina shuwa we urenga. Na pvo djo mkini eka hondo hono banki yaho, wenikwa 5000, wambilwa ka ngodjo rembourser 5500, sha eka ngawe harumwa usongefu worenga. Donc, pvwahe ya ejo iyo. Donc, ikao bidi Msaidie yelewe ukaya pvanu ze ndrongoo zahe ho mbeyi ho heya pvontsi dju. Kabla yaho warwao hitswa no wadhulumu woridjuwao, uka ngapvo wandru ikao ngwatsingo uprofito pvanu wandzao. Sha ngapvo ye sujet iyo ikao ngiyo muhimu hakuu. Ndo udjuwa leo ke madini pvontsi dju kayatsi, ye mendji ngalawao pvondze, nayo ndeze produits za première nécessité, uka yo nde ntsohole, yo nde djau, yo nde djau, ezindru izo ngazilawao pvondze udjo ndani. Ngapvo baada karitsina hondani ra concurrence, radjo ziheze la douane hizo, sha ngamwezo la douane pvo yakaka mtsina mahala hundrwadji, hondra mapesa mrumia harumwa entsi, pvo yakaka ridja hana entreprise zahatru, yapvo lazima mde mwa taxe la douane, sha pvo namdjoka pvahe, pvo mwa taxe bahazazi, katsina namna etsosi dodja pvahe yaone namna yadjo shinda, yatsitswenda faiti ya zila yarumia. Yapvo apvaha ibakisho kamdjeleze, e ngarifanyao, pvo kwe madini ya Komori karitsina hindru, ze ndrongoo pia ngaragizao, yapvo naraleje la douane, déjà madini yatsoka mendji pvontsi dju. Emana eka mnibula tsagize ntsohole, mbula wasa hagiza. Ntsudjini ngasina ma commerçants warandaru wahuzo ntsohole, badala ya wararu, yapvo labda ngapvo mdzima udjo huza hambwani, hau wayili. Yapvo ngasi harumwa loi ya offre na demande, iyo nde idjo casser ze prix. Sha eka muhantsi heli iyo, pvanu hata yanu madini ya ndani, yanu ya ndani. Ngamdjuwao ka Komori wandru pia ngo ma paresseux. Wa wandru washashi wandru walimao pvontsi dju. Yapvo hata mhogo mwishiyao, hata ndrovi mwishiyao. Sha pvo apvahe ni mndru ngudjo edjo shinda ashindi herwa rangu hawo. He mindru hata hasibo pare dju. Hadja hakubali hondru gari libalo dja Moroni. Yapvo edja pvo ngudjo nwa mangerwa. Sho harumwa izo pia, owandru wabidi wapvile ze ndrongoo izo tsi nde maraiya yapvo ndo pvanu djibo Humedi. Izo zofanyiwa, ni ikao mahususu shahantsiwa shindo tunda ze beyi. Halafu mdjo djuwa ukaya pvalo harumwa wandru wahuzao ngwao janibu mbili. Ngapvo wandru wahuzao ezindru ikao zo uhuziwa ne sirikali, pvo yakao nde ma patron, wazulo pvondze wadja wahuliza ha urahisi, ili wauze ha urahisi. Wao ndo wandru ikao wo tundwa hakuu, ngapvo wanu ma commerçants ikao wao, ngaridjo hamba yo hama ma fournisseurs directs. Wa wandru ikao ngwendo wahulu na wandru wandrwadjina, wadja warumia ze beyi zao pia hata wandjo ndani, waitola douane heli mwa wakase, warudi watowa magari wabalao ndo mdjini, wende wakantsi watwalila ye coût de revient. Ele djuna la ntsohole lini linredjeyi riali ngapvi, rangu mlulo Shini, nilipvahizo garini, nendo la douane ya Shini, nilitrie harumwa e conteneur, nililipviye, ndje Moroni, nililipve la douane, nirudi nilitowe, nilitre garini, ndje nilipve mndru haza alitowe, yalitrie ndani, nge ndje niluze. Yapvo eka djuna dzima tsi lundru lini ndjila ha riali 1200. Yapvo déjà nge tsi ngo bidi nunde ze riali 1200 zahangu, enge kamdjo konda mbe ndru pvo dju yapvo nikaze. Yapvo sa yo nyudjuwa mwende mwono, ye halala hakika harumwa riali 1200, ye faida ya mndru wa djuna la ntsohole bidi aunde riali nga. Yo ngamdjo djuwa calculer mdjo wona. Bidi atre riali 20. Bidi atre 30 badala yahe ntsohole ordinaire. Eka ha riali 100. Holi honde niveau de vie ya Komori. Ne maesha napvo yaka ngamdjo kaya yapvo kadjala hasara. Yapvo wandru udjuwa humrenga wa mzingara wa mbe harumwa e norme. Ngamkazo yapvo nende harumwa sujet ndrwadji. Basi apvo ntsokandza neleze mbapvi harumwa ye taux d'importation ne exportation. Nimwelezeni ukaya, iheya haku haku, haukaya, iheya 21,3%. Holi hondo mwaha 2023 inu. 2023, ye taux d'importation iheya haku, ngiyo harumwa 21,3%. Eka ngarindjiao harumwa e dette publique. E dette publique ngamdjuwao ukaya entsi ya Komori ngarenshio ha dene haina mwaha sitsu amba pvwadja mndru ministre des finances halipvize dene. Mamadou halipvize dene. Shaihana halipvize dene. Fulana halipvize dene. Wakomori ni wakati le suala linu, linu suala ikao nge bidi Wakomori wakentsi wadodjuzisa wedjuwa. Pvanu ngasi harumwa problème hindri. Ezinu ngazidjo ha ndrongoo hindri. Tsizamba ukaya pvanu, ye Komori sarende harumwa daraja ikao apvaha, mwono wakati rala hudja entsohole ya Onicor, wandru wakodori patse ntsohole wahala urilipva, pourquoi? Parce que waonesa ukaya, ngandza wapvari dolipva. Ngerenikiwa nusu ya mapesa atso mashashi, badala ya hale wadorinike confiance. Hauka mapesa entsohole idja pvanu yuziwa. Onicor miriwadi ngutsorenge 7 milliards atro poshoni. Eka hambilwa ke bidi yapvehe heni mwaha mathalani, hayini mwezi 1 milliard. Ngwendo hamba katsushindo pveha, hado pveha ha 300 millions, hau 400 millions ye wakase ya zila contrat zahao. Donc wadja welewe ka déjà ye client katsi sérieux. Ngamdjuwao ka pvanu ngapvo concurrence, apvaha eni yatrende yadjo shindwa ni wonde urengo. Donc, Komori rende daraja apvaha yinu harumwa ze deni extérieur lonizo, ze dettes zahatru, publiques zahatru, zahe ntsi yahatru, zisa ziwaswili harumwa 200 milliards. Elikao djana, tsikatsi ya mshukuriyo mana leo tsiono Hadji Mbaye hakana sujet nu mbapvi, tsiono we mhuu wangu, mze wangu Daudu Halifa pvahe, handjiya mbapvi, na pvanu mana sisi randzo rongoze sujet zinu, ili wandru wadodjuwa parce que ngarindo harumwa voti. Wandru watsodja dwendo mabangweni wenda weparwa wambwa ndrabo, ila wandru wadwelewa ze kweli. Basi, ze deni zahatru apvaha, déjà ze deni za évaluer hunu, omwaha 2022, en 2022, en termes ya pourcentage, rikana 33,7% yahe ze dettes zahatru. Unu mwaha ziheya, ikao zamba kazitsura ntsuheya, iyo mengoni mwa ze consignes zaoneswa pvanu, ngiyo 40,7% en 2023. Izo nde ze dettes. Halafu en termes ya chiffre, ngasina 200 milliards à peu près et quelques poussières za deni pvondze. Ze dettes extérieures. Ye deni yaho wa Komori wayilwao pvondze, ngasina 200 milliards za deni pvondze. Yapvo iyo idjodja budget ya maha mili Komori. Yapvo, ngandzo mdjuwe hapvahapva yoka pvanu ye ntsi uyo ilembeleya ngasi harumwa problème. Sha ngapvo wandru ikao kwatsushindo mesurer izo. Ze ndrongoo mwonao zinu zicréelwao, ka leo na pvafanywa voti, leo na pvafanywa djao. Ila namna yahe sirikali ya Komori yandzo wareme miwango, hauka ngamshuwao ka ye ambassade ya Marekani ilo Komori isa ikubali uka ri ngedjo kotowa 600 millions, 600 000 dollars au 600 millions. Ntsoshelea pvale chiffre ali ngapvi, wasaidie ze voti. Hunu, wahimilia e communauté internationale, ngwadjo kwandza watowe 1 milliard 700 000 za mapesa wasaidie harumwa ze voti za Azali, yo nde promesse. Hau 1 milliard ambe se pvala. Mwaha djana wakatowa 1 milliard 700, unu mwaha ngwatowa harumwa 1 milliard. Yapvo izo, Azali ye udjibiwe ka ngufanyo masakala, parce que ngudjuo pvahanu adjo kaulilia. Nde mana ikao makati ramba ka pvanu nga makandida pvanu ikao, benge wahe opposition sha wo kwatsuenda, kwatsi ma crédible harumwa ze voti, non, non. Ngapvo wahantsu keni wakati walo voti, wo ndo wakati wahe lavani yahao, parce que wodjo henda, wahimilia owandru ikao ngwao pvondze, hau washindi waganga mabahazazi matajiri wondani, ili wondru mapesa setu. Wafanya ze voti za deux balles zao izo, wafanya semblant ngamwona watanga pvo midji pvoko, wo kwawende, ngapvo watandika wo kwafanya meeting za timizi ntsanu, sha pvala urenge mapesa yatru poshoni, parce que muhimu awendini, wakahandza mapesa. Na iyo, yo tsi kibinadamu harumwa ntsi ikao ngandzo ibasauhe. Pvanu siasa yetsi ndrabo quelque part, ngapvo wandru wefanyao ilo ya kweli. She mkomori hantsu ka siasa ye ndrabo rangu djana hata leo, hapvo alona mara yeka ora kwatsuelewa. Donc, ze deni zahatru ngizo zichiffrewa harumwa 2 milliards et quelques poussières, 200 milliards, 200 milliards. Yeka rendo andza rindjiye oharumwa ze ntsi zibasauhao, surtout zinu ntsi zahe subsaharienne, yapvo karivumbwa iho Sénégal, iho Mali, honda hunu mwaona Burkina Faso, Niger, Côte d'Ivoire, Nigeria, ze ntsi izo ngizo harumwa ubasaufu zionesiwa pvanu, badala yahe ntsi ya Komori, harumwa maendeleo. Kapvatsi ntsi ndzima yapvo, ye estimewao uka ngiyo harumwa usikini, badala ya Komori, uka Komori rambilwa uka si ntsi ntiti, harudi rambilwa uka si masikini hakuu mengoni mwa ze ntsi masikini zahe dunia. Yo nde critère ya mwando ratsonikiwa, kabla ya zila neleza pvanu pia. Basi, ho mwisizoni ridjarelezo ukaya, ngasi harumwa udziro ndrondrondro, ha ukaya ye Komori, ngarienshio hasibabu des activités, wani wana petite activité wa détail, ani nda zinu, wandru waenshio harumwa ze, ce qu'on appelle les services. Les services, yapvo ngaridjo ndjia mbapvi, oharumwa secteur privé, ha uka pvanu ngasina fonction publique, tsimwambiani uka fonction publique ya Komori, yo ngiyo na bese ilambwa 3000 fonctionnaires, wao ndo wandru walio, wao sawa ne 3000 majeshi walio Komori, apvo ritsodjo amba wo ndawo. Halafu ngarelezao ukaya oharumwa owandru ikao ngwabasauhao we Komori leo, owendji wambilwa uka ngwao harumwa secteur privé. Na pvo wandru wawo 70% ze hazi zahao wana hazi wawenshi ha usiku. Yelezi wandru. 70% ngwaenshio ha wana hazi wa usiku, wana hazi watiti wa mwenshi wa usiku. Ikao yambilwa uka ngasina maha 10, ye secteur inu wiyo. Yo nde secteur ikao ngiyo en activité ngayendesao, ngayendjezao. Yaani nda zinu rambao nde ze service. Hauka pvanu ngapvo secteur formel, informel. Izo nda zinu zahusiana no wandru wabwao ze magasin, wandru waho wana restaurant, wandru waho wana commerce wa petit détail, wandru wahusiana no mbo wana société. Izo ngazindjao harimwa ze secteur formel, informel. Halafu eka rilo angalia, yo pia nga englobé harimwa ze service. Ikao ze service, izo nde ndrongoo ikao leo yinu, ngayishindao ebasa uwamba pvo mwenshi wa mwanadamu mkomori, ngwa reproduire yo 56% he PIB ya Komori. Parce que izo kweli, ze ndrongoo izo zambwa ça fait 10 ans. Yo nde secteur d'activité ilo Komori ikao ngiyo en activité. Na izo kapvatsu djohana, hauka inu siku mndru yasa Moroni ngutsonda mna restaurant wa nyumeni mbapvi hanu. Ha inu siku mndru yasa Moroni ngutsonda mndru yakazamba mkate pvahanu auzao. Ha inu siku mndru yendo ndo mdjini ngutsonda ndro shindoni, wola nguzo ana makandazi, wola nguzo ana ndrongoo fulani. Izo nde ze ndrongoo zevaluelwa Komori harimwa mwendeleo wa hiyo ntsi. Yao masikitifu mahuu. Yao masikitifu mahuu kari waswili harimwa ndrongoo hama ndizo ka, ça fait 10 ans. Ze activités ikao ndo zilo Komori, nde ze activités za petit détail, za heze commerce de proximité, wanu wana ndrongoo wa heze service, wana hazi wa petit détail, yaani wanu rambao nde ze restaurant, nde ze hôtellerie, nde wandru wahuzao wana ndrongoo wa commerce wanu, wana épicerie, wao ndo wandru ikao ngwao ha windji harimwa yentsi. Halafu harimwa ze ndrongoo izo pia, onesi ukaya wandru warumishihao oharimwa entsi ya Komori, oharimwa ze activités izo, ze secteur izo, wa wandru ikao 70% yahao, ngwaenshio wana activité wa wenshi ha usiku. Yapvo hakare ndo andza rambe, ondo wadzadze watru walo mo zindoni. Onda wandru washuzao, walo harimwa wana maduka washuzao. Wadjo volovolo wahulu wende wakantsi omidjini wadohuza. Wao ndo wandru ikao ngwasinyifiolwao ukaya leo yinu ngwabasawao en terme ya hazi harimwa entsi. Harimwa wakati ikao, oharimwa ye pourcentage yaho wana wa Komori namwambiani uka ngasi 921 000 habitants wakati unu, bahi yambilwa uka 53% he population ya Komori, wao population jeune, ikao ngwaona moins de 20 ans. Yapvo eka ndo andza ruonese harumwa ubasaufu wa twamaya. Mengoni mwa ze ntsi zakobidi zikena twamaya ya maendeleo ya nkiba ya mbasauo, kapvatsi hama nde Komori. Hauka ngamdjuao uka leo yinu, wandru ngwa préserver ye jeunesse, ani ushababi ngohifadhiwao hakuu, weni mrumishiyao yatowe discours eni mbapvi hanu ngutsotrendwa zo ushababi usoni. Bahi mengoni mwa ze ntsi ikao ngizo na ushababi mwindji, Komori ngasi mengoni. Donc, yo hasara hukaya ushababi wo mwindji utrene nguwo mo ndziani, wo ushababi wo mwindji kotsupviriliwa, wo ushababi wo mwindji usomo université udja wasa warendeha wadjufu mo, hapvo watsonda hazi wasaya, wafanya, wasaya, warendeha walevi, wasaya, ngwawo mo ndziani ho ngwatsingo djizungusa. Epvenge, izo ndrongoo ikao, ngapvidwe mwana mkomori yashinde leo kaya ze ndrongoo zinu, zintsi ndrongoo ikao ngandzo rilale risiuhe. Na pvanu ngarendo harumwa période ya voti ikao pvo ndo pvahanu, ye mndru wa siasa uko hundre lavanahe harindjia mo zitswani. Leo jeunesse Azali, leo un jeune égal à un emploi, leo djau ze promesses zila pia zo, ngone mwana hapvaha handjia ngwambo hari pvala, yende djoko shinda basa wo shababi. Harumwa ushababi rambilwa ukaya 53%. 53% he population wawo mashababi wa moins de 20 ans. Yapvo eka rendo kana twamaya Komori kesi ndo wandru wa handani rilo na twamaya harumwa dunia. Sha mal asafi ze ndrongoo izo zidja zime. Ngamwendeleyo nidjozia harumwa e affaire inu. Eka rendo endelea pvaha ngarendo harumwa ze salaire. Ili mwelewe ukaya ze salaire zahe mwana mkomori, sisi karidja hana SMIC. Sha quand même wandru ikao, Banque Mondiale ne FMI, wandru wakao usaidia entsi hakuu. Wo udja wa évaluer wangaliye heli wanadamu waenshio pvo ntsi dju. Hama nde naonesa pvanu ze secteur formel, informel. Tsidja tsionesa mbayi, yo nde secteur privé. Apvapva ngaridjo ndjia harumwa e salaire, rindjia harumwa e seuil de pauvreté, rindjia harumwa e taux de chômage, rieleze mbapvi ze ndrongoo heli zidjiriyo wakomori waelewe. Basi yonesiwa ukaya, la ilaha illallah. Ye salaire annuel, harumwa mwaha ye mndru ufanyo hazi Komori, nariswamba fonctionnaire, parce que pvala fundi mlikoli wola fonctionnaire. Bahe salaire annuel net, harumwa mwaha, mndru wa hazi mkomori ufanyo hazi wa sirikali, narambe ndo mshahara wandisao, apvo ngaridjo hu évaluer, ngaridjo hu comparer rambe yo nde SMIC. Ngurengo 1529 euros par an. Harumwa mwaha, fonctionnaire mkomori, ngaridjo amba nde mndru wa fundi mlikoli ulipvwa zihwi 10. Yapvo harumwa mwaha, nguhundro mapesa yatimizio 150,000 mwaha. Mwaha. Iyo hunu Farantsa uwo mwezi. Hata ngapvo ndro mendji nayo, sha mtsuandza neleze mbapvi. Ukaya namwone tafauti. Mimi tsirenge tsi divisé par 12. Tsihundru ukaya pvo, tsarondise tsihundru uka pvo mndru, harumwa mwezi, ma fonctionnaire wao, eni mndru ngulipvwa 127 euros. Riali 10,000, na riali shiwi na mbahindru pvo dju. Yo nde mbahindru e mndru wa hazi, urengo ulo fonctionnaire, ba pvanu ngapvo hata walipvwao mashasha nayo, hauka ngapvo mafundi walipvwao 8,000, ngapvo walipvwao 7,000, ma contractuel na wao, sha ritsoka henda harumwa e barème normal, mwaha mndru wa hazi mkomori, ngundjilio riali 150,000. Omwaha. Eyo ntsi. Tsi comparé na hunu Farantsa. Hunu ye salaire brut annuel ngiyo 20 058 euros. Yeka hwenda andza ufanye conversion hayo, harumwa net ngiyo 16 236 euros. Mwaha. 1500 euros mwaha. Sha le, mndru mkomori yafanyo hazi, mapesa undjiliao mwaha. Farantsa 16 236 euros. Harumwa mwaha. Wende ulo harumwa niveau SMIC. Yapvo mi tsirenge niveau SMIC. Hunu Farantsa, sha ndja yapvo dju. Walipvwao ze 1500, no walipvwao ze 1700, no walipvwao ze 2000 uha yapvo. Yo ndja tria, sha yo nde SMIC. Yapvo yo nde mana ikao, mi hamba uka si wandru rendo harumwa ze mashuhuli. Ridjitowa harumwa e foli. Ritso uona ukaya, mndru ngundjo harumwa mtsango wa maha mili harenge 16 000 na 20 000. Na hunu yoneso ukaya SMIC hunu Farantsa, mwaha mndru ngurengo 16 000. Na yayo mndru yefanya mtsango, mndru ngushindo arenge mendji na yayo harumwa mwaha. Yo nde mana ikao mndru nashinda adjidjuwe uka iyo bahati mndru yahundra. Hauka ye lo Komori tsiwo nguhundro 150,000, we ngohundro harumwa 16, ngohundro harumwa 10,000 na 6,000 he yapvo dju, wende ulo harumwa SMIC. Sho nde she pvandre sha ntsi ne le bingu. Yapvo mndru nashukuriye, mndru yasane za amali zinu, mndru yazibarikishe namna ikao, zitsitswenda harumwa consommation, utsisodja unu ufanya hazi mwaha, hurenge 10,000, hwendo rudende banki hwendo para, hurudundja mitsango nu para, hura harumwa 60 000 euros naya, husiza Komori hwendo dja hunu rududja harumwa deni utolo ndani wana kwatsu ula ndini, ufanya ndrongo zidjo ha ménage wemvestise, baba nlonga rema we ntsi mbuda sha pvatsu sisi, yeka ye ndrongo nda yinu, yapvo si mara ya kartsone zidjiriyo, hauka ngari saboto mali hakuu, yapvo karina udja usikinya wala warendo nayi, hauka quelque part, yapvo ngasi hamada, hau ngasi pire, raha nawo. Rendjiya harumwa e seuil ya pauvreté. Ye seuil ya pauvreté idéfinisewa harumwa e Banque Mondiale ngiyo 1,90 dollars. Eka rifanye conversion ya shikomori yo 871 francs comoriens. Izo riali 160 na riali 10 na mbahindru pvo dju yapvo, wadjuwao shikomori ndo ngwadjo eleza. 871 yo nde seuil ya pauvreté yahantsiwa. Yaani, yo nde daraja ya usikini, yabidi mwanadamu usiku yashinde yarumiye harumwa ntsi masikini. Ye seuil ya pauvreté harumwa ntsi masikini ika ustahiki heni mwanadamu yashinde usiku yarumiye riali 160 na mbahindru pvo dju. Ba harumwa entsi ya Komori, ngasina 42,4% yahe population kwatsu ushindo hundra riali 160 usiku warumia. Yapvo presque yo nde moitié yahe population. Hauka risa ritsoha ye 40. Ehe, ye nyinyi wandru mlo Komori, mwambo ngasina walezi, ngasina ntsi, ngasi pays à revenu intermédiaire, ngarandzo rike pays émergent, ngasina wandru wadjudjusone hantsi, tsimwambiani uka lapitali na ndzia, izo tsi mengoni mwa ze ndrongoo zidingo tilwa kangani harumwa ntsi. Hauka izo zo zofanywa ni commune. Wandru wendesa ntsi heze réforme. Ngasina mahakama, yo nde ndrongoo ya handa ukeni yebiliwa heni yahiba ze ndrongoo pia, ngazandzo zisécurisewa. Kapvatsi investisseur udjo dja pvo ntsi dju ya Komori, eka kapvatsi mahakama. Haukaya yo nde ndrongoo ya mwando, mahakama leo yopvira harumwa ze ndrongoo pia. Yopvira harumwa ye biashara, yopvira harumwa ye ndini, harumwa wo unono, hauka eka mndru haulwaya, agressewa, wo mndru hala wo unono, yapvo lazima mahakama udifayi, yopvira harumwa heni mba ndrongoo ntsi pia mahakama isho ndo sharia mshindzi, sharia ya ntsi. E Komori karitsina mahakama, hauka ze pouvoir zahe ntsi pia zirengwa ngizo na mndru mdzima. Yapvo, kena ukiri rike harumwa ntsi heli iyo, donc ye seuil ya pauvreté iliyo Komori, yestimewa à 42,4% ye seuil ya pauvreté harumwa mafunvu 42.4, na ntrunda nne, wao ndo wanadamu walo Komori watsoshindo rumia riali 160 usiku. Yapvo ngamombo ka pvo ngasi ntsini. Idja yapvo yonese taux de chômage. Owanadamu watsofanya hazi Komori ngwao 54% yahe population. Ikao tsimwambiani ukaya 70 harumwa wanadamu wafanyao hazi, wao ndo wandru ikao ngwafanyao ze hazi za kiupauvre, ani za kiusikini hakuu. Apvo ze hazi za kiusikini nde mdjo zidéfinir. Uwo mndru yenda ahula mkate adipe yahuzao, uwo mndru yenda ahula mbendo atsuzao, uwo mndru yabwa mna restaurant akazo makandazi, uwo mndru ani, mndru ikao ngwenshi ha usiku ili yatsohundra mbendo ale no wana. Apvo ngasi harumwa ntsi. Haya, eka ridja harumwa secteur privé. Wamba uka secteur privé, inu meze ndrongoo neze secteur ikao kazitsi associé oharumwa ze décision zirengwao ne gouvernement, ikao ngefanyao objectif ya harcèlement. Yahe harcèlement fiscal, yahe ze société ikao ndo zadjinstallé pvontsi dju. Yapvo iyo irongwa pia. Yo nde mana apvaha mtsona mabahazazi pvontsi dju. Haukaya kwadja paro rengwa mengoni mwa wandru ikao wo utrilwa ntsandzani hau kangani, oharumwa ze décision zahe sirikali, ne biashara ne mendeleo yahe yo ntsi. She sirikali wo udéfinir ze prix, wo udjitoleya harumwa namna hezo la douane, wo ufanya ze ndrongoo pia za utsaha mapesa, bila pvwatsina ukaya walishawiri ye mabahazazi wa pvontsi dju. Par contre, ye mbandrongoo ikao ndo walio ngwafezeo objet yahe ze harcèlement fiscal. Ikao ye harcèlement fiscal yinu ngwaifanyao harumwa mabahazazi na hena société ikao idjadjantsi pvontsi dju. Yapvo ketsina uka ndo wa Komori bahi ndo wandru pia. Mwisho kanga wandru wakaiho wabaya wenda zao. Yapvo en résumé, yapvo tsika mle, sha tsika handza neleze mbapvi mwelewe uka entsi ya Komori ngasi harumwa situation ndziro. Eka nyinyi kamdjelewe zo namba pvanu, ze voti ngazidjoka handisa tsi hale yapvo ngamdjo handisa wambwa ndrabo. Ngamwende mwadjeleze, ngamzio mbapvi harumwa upande wahe ze kuru usiku wa leo, ili nitsike mle djumwa pvanu, tsika handza nirenge mada yahusuyana neze ndrongoo zahusiana neze voti sha tsirongoa hakuu, ngamtsaho ntsi mélanger. Ngamretire sujet ya pvili ikao tsi inu tsi yantsi pvanu, sha ngamdjo ifanya usiku ndrwadji no ili zinamba pvanu wandru washinde wadjuwe pvanu entsi ya waswili. Yapvo kwezi, ngamdjo tsaha swamaha eka tsika mle, eka tsi sana tsidjeleza apvo, tsidjeleza hoho usaidizi wa Mwenyezi Mungu. Zinu mengoni mwa ze émission zilo muhimu zidofanywa pvanu, Wakomori wadodjuwe ntsi yahatru heli ibaliwao. Tsieleza pvanu en résumé ye population ya Komori ngasi ndrini, ye superficie ya Komori ngasi ndrini, Ndzuwani ye superficie ngiyo ndrini, Mwali, Ndzuwani, Ngazidja, Maore. Tsirudi tsimwelezani ze dene zilo harumwa entsi ya Komori. Tsimwelezani ye budget, ye dene itsimbwao harumwa ye budget. Tsimwelezani ye namna yo usikini uliyo. Tsimwelezani ye heli ye salaire yahe mwana Mkomori iliyo harumwa mwaha na harumwa mwezi. Tsicomparer na ntsi zindrwadji. Tsamba ndrongoo zindji pvanu ikao nge bidi mwanadamu yendeshe video yinu, yasane, yadjeleze, yaelewe, yadjuwe uka Azali nguritsimbo gama. Ze ndrongoo natsumwambiyani, nde mapesa ikao ye président yambwa nge wahe Union Africaine ngurumio oharumwa ye mandat yahahe, ngena budget, ikao mapesa ayo yo tsi budget sha nde ze dene, nde ze dépenses yadjoka urumia ze harama, ngizo harumwa 7 milliards naya. Iyo nde harama Azali yadjoka urumia oharumwa ze hazi zahe ikao nguzifanyo harumwa Union Africaine, ikao mapesa ayo nge bidi yatolwa ne daula ya Komori. Yapvo yayo ndja yatiya tsena. Donc kwezi wa Komori, ngamtsaho swamaha, eka itsoka tsika mle, sha tsika wadjibu nifanye kuru inu leo, ili Wakomori washinde welewe zaidi ye namna entsi yahatru yabaliwa. Apvo apvaha ngamdjo one nyumba ya Shehani, ngamdjo djuwe manelo hali ila, ngamdjo one nyumba ya Belu, ngamdjo djuwe manelo hali ila, ngamdjo djuwa zabari rilo na pare mbili, rafanywa lapitali ndzima ilo yapvo yarende ha djimbo, harumwa ntsi ikao ikobidi ke ngapvo lapitali Ndzuwani, ngapvo lapitali Mwali, ngapvo lapitali Ndzuwani na Ngazidja. Pvanu eka mwisho ka e dunia e Komori ngiyo harumwa chantier, yo tsi nde lapitali El Maarouf tsi nde fanywa chantier yahe Komori. Wao ngwarirendo maseho. Au indo pve mdru dingo ambe Komori ngiyo harumwa chantier, yadjo ondoka izo pare ndraru zifanywa Ngazidja na lapitali ya El Maarouf, yapvo e Komori itsanganywa ngiyo harumwa chantier. Harumwa wakati ikao rikana lapitali ya Sambi, tsidjihula hombo tsishinda hupve lapitali yo rantswa ngiyo yapvo. Na pvanu tsimwambiyani ukaya, yeshifanyao gestion ndjema nde entretien. Mwono kabwa kabwa ha nyumba yapvo ni sambi za maluzi, ze nyumba ezo apva zirengwa hata zipvulwa, ngapvo wapvwa ze toli, ngapvo wapvwa ze mpado wenda zawo. Pvwakapvwa ha lekoli ya peshi, pvwaka ndrongoo zindji zafanywa iho. Ngasina lycée, e mwananyasi Hadji Mbazi pvira pvo leo, ngasina ze société d'État ngizo yapvo. Hayini wakati risokerwa mamwe rambilwa ukaya, Sonelec wadja na moteur, wadja djau. Hasibabu hindri, pvanu e ndrongoo tsi nde kale djumba lilaliwa hata menge 10 étages. Ze ndrongoo ndo hundra e madocteur walo harimwa ze fani pia, ze spécialité, zaho wana wa Komori walo na besoin watsende Dar es Salaam. Ze ndrongoo ndo uka izo mbwe kazidja za entretenewa. Mwango tsi kazo apvo atofanya maha 10 hopvo hata ze biwaba, udjusa ulatsiwa. Itranda sha ulaza mwade, shitsenda hata sindja nkutsu. Munu Farantsa apvaha ze bouteilles za gazi zila, mdingo na rehimisizwa zitrandani, ila hatwari ndziro, ila ajali, hauka ila yodjo exploser, makatata ngayisao, ye mwade nguko pvala hata kapvatsi oxygène, wola ndo fikiri uka pvala ngiyo hata mwade hafu, hauka nga uka pvaha wandru ngwarumiyao, ze oxygène zirumilwao, izo ngizo harimwa zisima, zitsingwa alimenter lapitali kamili, mwono harimwa ezumba pvwatso hatiyo pvala direct, mndru ngutso irenga kaze mwade. Ila bade kahonde hwibaya, sha ila ngawo ne garantie yoka ketsu hisa. Donc, pvanu sisi ngasi hule, ze bouteilles, zila niuziona hunu harimwa e pompier, zile kobidi zidokane COSEP. Yeka onde ngwarengo mwade wakene ze bouteilles zilo garini washinde wambali hata asulo lopitali, sha ho lopitali ndrongoo zo kana bouteille ya gazi, zila ngizo na impact ndziro. Handani, owade ngwafao, parce que ze bouteilles zila ngazisao, owandru walo pvala, kwatsu tunda uka pvale gazi isa, ye oxygène, eza kadwa pvili, yodjo fanya accident pvala, ye éclater pvala. En fonction no pvahanu yakaziwa, ne heli yabuliwa, ne ze ndrongoo pia. Ne pression yahe oxygène uyo, ye heli ikao ndo wa régler watre mwade. Hauka pvala oxygène ile kango indjo zungoni, yodjo pvise mwade. Pvanu ngandzo makati ze ndrongoo izo wandru wado zidjuwa. Donc, ze ndrongoo zinu ngandzo mdjuwe ukaya, ritsidje ritsabuswa pvanu. Ni wandru ndo efilme lapitali El Maarouf. Ike nga la hakika harimwa ntsi ya Komori. Mwamba ngarandzo rende usoni, pvale la projet ya kamili Komori kwatsu bulosiwa, bari ngapvo lapitali ndzima Moroni, ikao apvo elo Mwali nge bidi yarenge yadje Ngazidja, ye ulo Ndzuwani yadje Ngazidja, hasibabu hindri ni lapitali ndzima. Harimwa wakati ikao natswamba si rilo Ulaya, ngamwonao ze lapitali uka heni mdji pvanu pvwa lapitali. Haina mdji, haina mraya. Halafu leo inu, ngamtsingodjo kubali Azali no wandru wahahe wadje pvanu warihafilishe. Baramba nguto pare yala mtsudjo nda, yonda ndahumi, eyo edjo kaupvira handani tsi nde yo ndingo yende swali ze djumwa. Nwandze nde yadodzi ha wandru. Iyo, yo tsi nde fanya wontsi. Iyo, yo ke fanya ntsi, izo ndrongoo ikao izo zontsi ntsi, izo zo ujerwa neze commune. Ele bavu la Mbadjini, enge waka waadilifu, na budget za kweli, ye préfet ne maire na wala pia hele bavu, watsodjo taze pare za hele bavu lahao. Djapvo yakalo sisi wasi, diaspora ngaritsingo udjitinia. Halafu hauziya harimwa parti. Kandza neleze wandru ikao ni wakati rarongoa pvanu ngwatsingo amba, ye pvanu mdja mfanya ndazi pvi hunu, na mdjuhe mdji. Juzi tsidjibu mwanama pvanu, ntsu mdjibu sha amwelezo. Amkera direnso pare se pvanu si wandru lo Komori, rilera na ule pare hakuu. Tsizamba pvanu kaya, e pvanu ngamwandzo si rilo Ulaya rifanyedje. Eka ngamtsingo andza ze ndrongoo pia hakini ya Mnyezi Mungu. Si rilo Ulaya ritsozifanya, yapvo ho mkantsi mrende. Hauka ye manga Mfarantsa ngusimbuwa hunu harumwa Besta Mamata, hadja hatre zikombo midjini, hafanya ze lapitali, hapvaha ze lekoli, hapve hata ze matériel zitrilwa mo lapitali, wo ndasi, kapvatsi ndrongoo manga Mfarantsa atsofanya. Yapvo eka tsamba nde manga Mfarantsa, pvanu eka tsi la Ntsudjini, si urema madjilisi pvanu. Yapvo emadjilisi ayo refanya, si upare Ngazidja. Yapvo leo mwanama Mbadjini hadja nitsangia. E ale Mitsamihuli nitsangia. Pvangu maulitsile tsitsange mwa mahami. Yo nde namna rakantsi pvanu he solidarité ulekeze midji. Nyi uona si uka pvanu. Pvo djiri hata mabaya mwono kapvwa djiri mabanga sina wananyasi walwa mo midjini. Ngapvo wakandza pvahiziwa. Pvwaka uremwa madjilisi pvanu. Wandru waka utsanga. Nyi uona pvoka wandru pvanu ngwao walo midjini iho Komori. Pvo fanywa keti pvanu. Harumwa ze réseaux sociaux zinu. Wandru utsanga, wandru utowa. Iyo efanywa tsi ndanyi mlo Komori, ndasi rilo Farantsa. Hata pvo ridjo refanye ada pvanu mambo, ada ngelekezo emidji. Pvale mapesa mendji watsingo bala wedja welola no loza, ndasi rilo Farantsa. Ehe, ngeka leo rimwambia nuka na mdjuhe msondzi yani mrekiyo, na mdje. Hayi, pvatsu rimwambia nuka, ye yapvo eza tunda zi. Badi pvanu mimi nedjuha tsidja mi nedja mandami, huremwa. Ngodjo ridambe ntsina lalo nendo lopitali. Na pvanu pvwaho wangaliyao pvwaho wadjo utiha. Karidjamba karidjadjo hudja. Karidjamba eka zumba uka wandru wafanya appel kwadjadjo henda. Sha mdjo kate ni zifanywa iho ngamwandzo mali. Na pvo watsingo uzitowa nde ulo pvondze. Bali pvanu yo kena ukiri ke kari mwendekiseni, sha eka mwamba nambehe, namrudi mre mdje, mrudi mdje mkentsi msimbuhe. Pvanu ngapvo usimbuho, ngapvo utsaho. Iyo nde mana ramba nyinyi nganyina le fumvu lahanyu. Hauka inu wakati radja rilekezwe mabangwe, nyi nde mbondro esima, nyi nde mtsaho lebwe, nyi nde mlo mafundi. Sha pvwatsina ze mali, izo kazidjadjofanya. Sha pvo kopvazo ze mali kazidjadjozifanya. Kazidjadjodjifanya. Epvo nge apvo, le kuu ngalitsingo shisha le titi, le titi pvalo lishisha le kuu. Yapvo, namkera pvenu wakati ridja pvandru dola na djana imfi. Oko wendji ngaridjo kala ndo wandru wa Azali, sha na watsodjeleza, uka. Bali pvanu mi wa Azali sha ze ndrongoo zafanywa ho mdjini hunu zifanywa ne diaspora. Pvangu mimi ntsi Azali, sha pvala ze ndrongoo zafanywa hula zifanywa ne diaspora. Epvo nge ngasina malaika, ngasina point commun. Sha nyi mlo masiwani namwelewe uka nganyina mtsango. Namshemeze pvoko zinu pia, eka mwendjo rengwa, ye djoko dja Komori tabi yetsi nda mami sha hata nyi mlo iho, ne aghalabu nyi nde mweshwe mahe mindji. Epvo nge apvo kwezi, amkazo pvanu, nahomba Mwenyezi Mungu dje ronane mada yasa tsena, inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.